بسم الله الرحمن الرحيم. Салам-маршалла ду массо а махкахошка. ТӀаккха тахана вай дийца леринарг, вайна хӀоттийна хаттар а, 26-гӀа ноябрь, 1994-гӀа шарахь и тӀом хӀоттар, оцу дийнахь хилларг дийца лерина ду вай. ТӀаккха гӀазкхаша ша мел долу хӀума нохчийн къомо мел хьегна а, цуьнан хьанал мел болу болх а, цуьнан мел цӀена мел хилла нийят а, цуьнан мел болу лаам бохош, хьоьжуш, дон аьшпаш буьттуш, даиман юха-юха кинош йохуш, тахана а сацош доцуш, вай хӀума дохош, оццул харцахьа доккхуш, вон цӀе туьллуш Ӏаш бу уьш. Кегийчеран кхетам бохийна ца Ӏаш, хӀокху дуьнен чохь вай йоккхуш йолу цӀе а харцахьа ерзош Ӏаш бу уьш. Цундела и хилийта вай йиш яц. Бакъдерг дийца йиш йолуш дийца дезаш ду вай Далла хьалха а, тӀейогӀучу тӀаьхьенна хьалха а. И 26-гӀа ноябрь боккха тӀом хилира оцу дийнахь. И 26-гӀа ноябрь тӀекхачале, 94-гӀа шера, уггар боккха тӀом бара цара и бинарг оппозици олу цӀарах. Цул хьалха а, ворхӀазза а, бархӀазза а иштта чухӀоттийра уьш. Президент волчу дон гранатомёташ туьйхира цара. Президент Дудаев вара хӀетахь, и эккхийта масийттаза дон эккхар дира цара и вен. Юха и колоннаш чу хӀоьхкуш, цкъа Гантемиров волуш, юха Лабазанов волуш, и жоьлгаш хьалха а йохий, и советский партноменклатура яра-кх иза. И коммунисташ хилла бу бохуш, и бохуш дон, эцу шайн белхалой, цхьа декъаза хӀумаш, уьш керта хӀиттабой, чухӀоьхкура цара уьш. ДогӀу индийцан хьекъал долчо аьлла ду: къоман юкъахь уггар кхераме чкъор муьлхарг ду аьлчи, хьан мохк дӀалаьцна мостагӀаша кхиийна чкъор ду уггар кхераме, цара хьекъале интеллигенци боху чкъор ду къомана, шен маршо меттахӀотточу дийнахь уггар кхераме чкъор ду аьлла. ЧӀогӀа хьекъале аьлла хӀума а ду, и вайна дайна хӀума а ду, уьш кхераме хилар. Цара кхиийна интеллигенци ю бо баккъал шаьш цхьаъ ду моьттуш. ХӀокху нохчаллех а, нохчийн динах а, кхуьнан кхетамах цхьа а хӀума а доцуш, цхьа а хьаса а боцуш, оцу гӀазкхийна а, церан муьжгаллина а чуьра нах бу уьш, и вайна чу долла гӀерташ, чӀогӀа къахьоьгуш бу уьш, царал чӀогӀа чуьра буьйлуш. ТӀаккха оцу дийнахь хилла болуш болу тӀом а, цара иза оппозици цӀе туьллура цара, цунна оппозици муха хуьлу, вертолёташ, танкаш йолуш. ТӀаккха 100 герга дон бронетехника ю гӀали чу еанарг, 100 герга. ТӀехула шен дон беркеманаш, дон вуьшта кеманаш долуш прикрытие. 4000 сов тӀемало ву цигахь оцу дийнахь. Кантемировский, Таманский дивизера эпсарш. Уьш чухӀоьттина, гӀали кхаа агӀор чухӀоьттира уьш оцу дийнахь. И дан дайна ву со, нахана санна. ГӀали чохь эцу туннел йолччу Ӏаш вара со. Тхан кетӀа хӀоттийна йоккха топ йолуш, йоккха топ етташ царна вай кӀенташ хӀоттийна оцу минуткехь. Иштта кхаа агӀор чухӀоьттина, уьш нисса кхаа-деа сохьтехь дер диллийтира, цара чӀаррах аьлла чекхдесира цара дара гӀуллакх. 35 эпсар лецира цара хьан гӀазкхий. Оцу Кантемировский, оцу Таманский дивизера. ТӀаккха суна дагадогӀу 26 танкий, 80 БМП олуш дагадогӀу суна, 38 яра моьтту суна догӀу, БТР йохийнарг. Вуьш берш оцу 100 гергах, оцу техниках бевддий, иштта дӀасабевлира уьш. ТӀаккха байинарш бара царах 300 сов. ТӀаккха карабаьхкинарш бара гӀазкхий салтий, 35 эпсар вара, 40 сов салтий вара гӀазкхий лаьцна. Грачевс шайн цхьа а салтий вац, цхьа а эпсар вац, шайн цигахь хьашт дац, хӀума а дац, шаьш нохчий бу, уьш вовшах тӀом беш. ХӀокхара чу хецна хӀуьйсу аьлла хӀорш, хӀорш юьстах бевлла оппозици аьлла, цӀанбала гӀерта гӀазкхий, цӀанбала гӀертара. Шаьш даим ма-биттара аьшпаш буьттуш. Тоьхна хера дона экипажашна, эпсарш, капитанаш, майорш, лейтенанташ. Тоьхна YouTube чохь гуш йолуш ю и видеош, документаш ду уьш. ТӀаккха цара герриг а церан боьхуш, боьхалла аьшпаш гучу а бехира. Жохар йо дона дуьненна кхайкхош дац, хӀо дуьнен тӀера мериг журналисташ массарна уьш балийна, уьш хилар билгал а даьккхина, гӀала юкъа йолу чекхбаьхна церан дайшна-нанош дӀабелира, церан инарлех тешам боций хоуьйтуш. Новодворскийс элира: «Чеченцы перевернули весь мир этим, дона, благородным актом», аьлла. ХӀунда аьлча дуьнен чохь цкъа а хилла а дац иштта хӀума, цуьнан инарлаш тешам боцуш церан нанош бераш дӀадалар бохург. Иза а нохчийн, дона, дикаллех, оьздангаллех чкъор дара, оцу зудчо тидаме ма-даккхара, дуьнен чохь шен сирла боккха седа латийна болу. ТӀаккха нохчийн доьналлий, эхь-бехкий, динний, цуьнан гӀиллакх, цуьнан хазаллий, кхуьнан комаьршаллий, кхуьнан къинхетам, шен лаккхара цхьа а доза а доцуш, лаьттина долуш долу хӀума дохо гӀерта, Делан мостагӀий, тӀаккха царна, цара кхиийна болу церан интеллигенци ю боху, и декъаза хӀумаш цунах гӀуллакх хир дац, иншааллахӀ. Хилчи ца хилчи, АллахӀ Далла гуш ма ду ша дерриг. Кхана эхартахь дуьйна ваӀда дилла дезаш, вай жоп дала дезаш ма ду ша дерриг. АлхьамдулиллахӀ. Эццахь йолу маршо иллар еш бохку нохчий. Дала бохучуьнца а нисбала гӀерташ. Нисдала шаьш ца дуьттуш а. Иштта дуьйна оцу 26-чу чохь и шайн пес бохь бохийчий, оппозици бохучу гӀуллакх хир доций хиъчий, цара тӀаккха Курский дугахь хилла, шинне агӀор хилла боху и бронетехника, 6000. Оццул боккхачу тӀамехь. 6000 бронетехника а ялош баьхкира гӀазкхий тӀаккха. Декабрехь цул тӀаьхьа ши кӀира даьлча, кхо кӀира даьлчий, Нохчийчу чу гӀоьртира уьш. 6000 бронетехникица. Иштта мах хадийра цара нохчийн къоман. Шайн летар буй, шайн летти буй. Нохчий бисний хиира царна эццахь, ца бисна уьш, цхьа куй бен ца бисина царах бохуш. Кап етташ, яккхий кхуьйсуш вара церан коммунистийн тӀаьххьара хилла босс Власов. Куй бен ца бисина нохчех бохуш. Царна хаам хиира, нохчий бисний, Дала уьш ларбиний. ИншааллахӀ, уьш тахана болуш бу. И доьналла, и Ӏилма, и кхетам цаьргахь болуш бу. Мел уьш бохо гӀертарх муьжге гӀуллакх чекхдер дац, иншааллахӀ. Делан лаам боцуш лаьтташ дона цхьа а къам дац, цхьа а кхетам бац, цхьа а доьналла а дац. Делера доцург доьналла а дац, и доцург вайна оьшуш дац. ИншааллахӀ, вай цуьнца доьзна а ду, цуьнца доӀа деш а ду вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа хилла тӀом а, оцу шина шар чохь хилла тӀом. И 26 ноябрь шайн чекх ца даьлча, вай дуьненна а бевзина гина бу и тӀом. Эцу чохь дона нохчийн къам къам дуй, доьналлехь дуй, гӀиллакхехь дуй, майраллехь дуй, ийман чохь дуй, хӀокху дерриг дуьненна гайна а ду. Тахана а хууш ду, цуьнан нур, цуьнан сий лаьтташ ду дуьнен чохь. АлхьамдулиллахӀ, тӀаккха и Делан лаам боцуш иштта даккхий хӀумнаш хуьлуш дац. И тӀом дӀабаьлча, цхьа хӀума хьахо луур ду суна тӀетоха. Тхо хьаьжцӀа дахара. Оцу хьаьжцӀийнахь тӀом дӀабаьлча шолгӀа шарахь. ТӀаваф сеццера бохург хӀун ду хуур ду-кх дешна нахана а, хьаьжцӀа баханчу нахана а. Цунна го боккхуш долуш дуьххьал хьаьжцӀийна чоьхьа а девлла, тхан декхарлехь бо тӀаваф го боккхуш тхо долуш, тхо нохчий дуй туса а делла, цара эцу маьхьарий тоьхна. Вовшийн дон, машааллахӀ, шийшан бо маьхьарий бетташ, тхуна тӀе беттабала буьйлабелла и нах. Дийна дегӀаца ца нис мара ца беттабора уьш, охьатеӀаш, агӀонна тӀе кортош детташ, куьйгех барташ дохуш. Бакъ долуш, догӀмаш дегош делхийна-кх тхо цара цецдаьхна. Ас дина-кх доӀа, я АллахӀ, ма доккха хӀума ду хӀара. ХӀокху хьайн лаьтта букъа тӀехь уггар сийлахь меттиг хӀокху хьаьжцӀийн хьалха, оккхул сий дайти-кх ахь тхан, оккхул доккха дара те оха динарг, ма деза хилла-кх тхан шахӀидийн цӀий. Я АллахӀ, хастам бу хьуна бохуш, дегӀ делхош дона, цкъа а ца хилларг хилла дисна-кх тхо эццахь. ДегӀ дегош, метте ца вогӀуш. Шу тхан байракх ю, тӀеуьдуш тӀаваф саца а сецна. ТӀебетталуш, массо а Ӏаьржий а, кӀай а ша верриг мел волу хьажо. Юха дона оцу юккъахь цхьа маьхьарий хьоькхуш. ДӀасахила, дӀасахила аьлла, адам дӀаса а хилош. Иштта цхьа ринжа а даьккхина оцу адамех. Тхуна тӀевалийра. ДехьӀий-сехьӀий лаьцна, тӀемаш кӀира лаьцна а волуш, бӀешаре гӀоьртина хир вара и воккха стаг. ТӀевалийна, цара лоручух тера а дара, иза деш стаг волуш тера а дара. И царна вевзаш. Тхуна хьалха дӀа а хӀоттийна, цо къамел деш, тхоьца шиъ Ӏаьрбийн мотт хууш вара дешнарг. Оцо дона гош даре хьоьжуш сатуьйсуш дара, цо къамел дечу хенахь иштта куьг лоьцура цо, оцу воккхачу стага иштта лесташ долуш и куьг. И куьг хӀунда лоьцу те бохуш, тидамехь со а волуш, тхуна гош деш хьаэлира. ХӀокху 600 шарахь бусалба уммат кагбина болу букъ хьаланисби аша, хӀай шийшанаш. Шу бусалбанийн байракх ю, Дела реза хила шуна бохуш, шаьш барташ дохуш, обмиш бохуш, оцу воккхачу стага тхан куьйга шена тӀекхийдош. Иштта дона лаьттина сий ду вай бохуш дерг. Тахана хӀокхахь Европехь ду вай, ца девлла, арадевлла, церан боьхаллин кӀел ца даха. Цаьрга вай безаш, доьрзуш талха ца байта. Арадевлла цхьа рицкъанаш шо метте арахь ду вай. Керста нахана юккъахь ду тхо, массо а нах боху кхуза, бусалба нах боху кхуза, туркой боху, Ӏарбой боху, индуш боху, афганцаш, массо а боху. Алжира, массо а маьӀӀера. Тамашийна хӀун ду аьлча, тхо нохчий хилар къаста а дало цаьрга массаьрга нахана юкъахь доьлхуш догӀуш. Къаста а дало цаьрга тхо. Боккха ларам бу церан тхоьца. ХӀунда бу и ларам? Дера бу, нохчаша шайн маршо ларйина дера, шайн доьналла гайтина дера. Иштта Дала хӀоттийна ларам бу-кх иза. АлхьамдулиллахӀи Роббил Ӏаламин. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Цхьана дийнахь хедаш хӀумма а дац. Малх дуьнен чу мел кхета, адам дуьнен чохь даха дезаш ду. ТӀаккха оцу дахарца дӀадоьлхуш вай ларъян езаш ерг вешан кхетам, ларбан безаш берг кхетам бу. Бусалбанех кхетам, маршонан кхетам, нохчаллин хазаллин кхетам а. Оцу тӀехь Дала вай гӀо а дойла, Дала вай массеран барт цхьаъ бойла. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.